Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Naimbag nga rabite ka kamin kakabsat.
madaydayaw niya ako Diyos manan, tatang rabi, tanay ka na tayo man kakabsat, iti daytoy, nga gundaway, tapno intayo, agtitipon kakabsat na, agbuya, agdengag kadeti nga programa, iti programa nga Ilocano, iti Thursday, kakabsat na, kahit madaydayaw niya ako, tatang rabi, siya ti kabsat yo, pag-ayom yo, kabsat iti pamadi, Brother Nardino Dumbric. Kadati mo tatang rabi kabsat, ni Brother Bernard, as ko-angkor tayo, nembag garabin, kabsat niya Bernard. Grabe, Brother Nardino. Amen. Salamat kini Apo. Ket kabsat sakto nga agtultuloy tayo, dawato tayo mampay ti kaasik ang tulong ni Apo, kumararag tayo mampay basit kabsat. Sakdi mangitang ulon. Amen. Mami nga man nakabalinti amin, tayo kami king kaapo iti pintas ibundaway manen ngentod pa kami nga makapagkakadwa kami Apo iti daytoy programa. Awan sa baling kararag ni Apo nga si kagumati mangibabad kada kami babaen ka dagiti sasaom ken Espiritu Santo tapno amin dagiti kadwami ti online Apo ket maparaburan amin Apo dagiti kadwami dagiti sa mawat dagiti matik serbi nga dalan tapno mabigbig da kadagiti Kristiyano Apo dagiti magkuma ti agbalin ngay karit kada kami tapno makapagtultuloy kami iti pamati iti daytoy nga rati manen Apo ket dawaten mi iti panangitrabay ti sa Espiritu iti nagtiting kami tinagan ni Apo mi Jesus dahil iti dawat ng kararagmi. Amen, amen, and amen. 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 Salamat kini Apo kabsat. Tatangaro kakabsat. Dawaton tayo man nga kitaan tayo man dagiti kakabsat tayo nga nang ti pamakablaw da kakabsat itatangarabi. Dawaton tayo man operator, Miss Operator, kabsat operator, sanin. Amen. Tatangarabi. Amen. Kuna ni Brother Deyes Culiar. Amen. At ati kasama ni Sister Rowena Siaga. Kung na naimbang rabi tayo aming kakabsat. Amen. Natatablaw na kakabsat. Sa ni Brother Rocky de la Cruz. Naimbang rabi tayo aming kakabsat. Amen. Tayo di Apo. Sa ni Brother Charles Adrian Esteria. Amen. Amen. Salamat kini Apo. Salamat ni Nanay Elizabeth Dapon. Naimbag. Amen. Naimbag rabi tayo. Amin kakabsat. Madaydayaw ni Apo Diyos. Amen. Stapay ni Sister Anita Gasita Palason, nembag nga rabi tayo, amin kakabsat, madaydayo manen ti Apo nga manakabalin. Amen. Salamat ti Brother Francisco Dato Castillejos. Amen. Amen. Salamat kini Apo kakabsat. Kang kasama ni Brother Benigno si Binoya, nembag nga rabi tayo, amin kakabsat, madaydayo ni Apo Dios. Amen. Ito ti panang kablao da kabsat kasama ni Brother Boyet Miguel na imbag nga rabi tayo amin kakabsat datati iso nga salamat kini Apo kakabsat tatang rabi nga dati kat kan iti gundaway tapno iti kastaket makapagkakadwa tayo tatang rabi ket dawaton mi kakabsat na patpatgen kakabsat tultuloy tayo mga suportaran kakabsat dahil nga programa tayo tatang rabi gabaan iti panag-follow tayo, panag-like tayo, panag-subscribe tayo, panag-share tayo. Kada iti ang programa kakabsat. Tapos niti kasta, agtuloy iti trabaho ni Apo kakabsat. Katatang rabi, ti mamisa manang, buyaan tayo mga kakabsat, iti birthday greetings, iti kakabsat tayo. Dawaton tayo operator, plus naman, iti nga pasama kakabsat, birthday greetings, operator. Amen. Amen. Happy birthday kadagiti kakabsat tayo. Si Mangpot iti panakasangay da.
Tatang rabi kabsat, tuloy tayo, buyaan tayo mampay, dahil 25th anniversary, nga napasamak, ijay Church of God, Bantak, Sarangani. Buyaan tayo man, ijay highlights na tatang rabi, kabsat ng operator. Amen? Amen. Madaydaw niya po kuday tanabuya tayo kapsat nga highlights iti anniversary ti kapsat tayo di Bantak Sarangani. Brother Bernard. Amen. Salamat, Brother Nardino. Kata naimbang rabi tayo manan na gagayom nga kabsat nga nakaduami itang rabi ay ti gayom kan kabsat yo Brother Bernard Velasco manipot pa iti paniki. Ket makadwayo manan dito Ilocano broadcast nga pakamuan nga kumakungkuna ke dalan ti Kinasanto. Kata gyamang kami ta nakadwada kayo man itang rabi. Ken itang arod ke mapantayo man iti panangbasa man dagiti kablao dagiti kagayam tayo kapsat nga kadwa tayo itang rabi. Kadawatan tayo iti operator nga i-plus na dagiti greetings. Tang rabi ke nakadwa tayo ni Julito di Lubiano. Kunana ken magandang gabi mga kapatid. Kagbuy-buya isuna manipod pa jay Doha, Qatar. Agyaman kami kapsat, nakaduwada ka. Estamot ni Mr. Rose Gabriel. Amen. Nakaduwa tayo. So, nangagbuy-buya itang rabi. Estamot ni Mr. Shannon May Ritubado. Na imbang rabi tayo amin kakapsat. Kastati kablao na kada tayo. Agyaman kami, tamakadkaduwada kayo. Estamot ni Mr. Magdalena Figaseta Pinulyar. Amen. Na imbang rabi kakapsat iti apo. So, ti kablao naman ni kabsat tayo kastamot ni Sister Guy Dumrique. Manipod pa ijay Gimba, Nueva Ecija, na imbang rabi tayo amin kakabsat kan Kristo. So ti kablao namat itang rabi. Ken kastamot ni Jurgen Guntang Gragasin Monte. Amen. Madaydayo ni Apo. So ti kablao na kada tayo tang rabi. Ken kastamot ni Brother Anor Rogelio. Madaydayaw iti Apo Dios tatang rabi. So na imbang rabi datayo amin kakabsat iso ti kablao na kadagiti kakabsat tayo nga pamati. Manipod pa iti Lagilayan Congregation Isulan Sultan Kudarat. Sagyaman kami tanakadwada kayo kakabsat. Kastamot ni Mr. Josephine Ordonio Dumrique. Kadwa tayo itatang agbuy-buya itarabi nga tayo ito'y. Kana gyaman kami dagitang ipapayo nga panagkablao dito yung programa tayo kata may pagpakita lang iti support tayo ay ito yung programa tayo kata tangarod ket mapantayo man nga rod di idaw dawat mi kan kanayong kakabsat kan gagayem nga ay ito yung Facebook broadcast tayo ket mabuy-buy madilang nga mabuya iti Facebook ket mabuyang lang iti YouTube tayo via StreamYard. Kata ituloy tayo ko mga suportaran dahil ito nga programa
Ilocano broadcast. Ken may sapay gagayem ko kakabsat dagiti prayer request dagiti kakabsat tayo kang gagayem ket itultuloy tayo kumakaragan ijay makita tayo dagiti karkararagda o dawdawat nga kiddawda ket itultuloy tayo nga kararagan dagiti ayatenda iti panagbiag dagiti kakabsatda dagiti adda ti sagsagabaan ti bagbagita ket ikararagan tayo man tapno nya puket iso ti sumungbat dagiti nga kiddaw dagiti gagayem tayo. Kaya nagpaspasalamat tayo met dagiti gagayem tayo kakabsat tayo nga naayat iti puso na nga mangipatulod ti bitbitwen o star dagiti star senders tayo ket agtultuloy da nga mangipatpatulod dagiti nga star ket itoy nga star ket dakkel ti may tulong na iti aramid ti Apo. Tagaminda iti kasapulan nga may tultuloy. Kanda iti kakabsat tayo nga di na paya nasurutan o kasano agi patulod ti star. Damot iti GCash tayo nga mabalik nga pangituludan. Kaya naayat ti puso tayo, arata ti GCash number tayo 0915-542-4876. So naka-plus ti screen tayo. Kaya dagiti na dakkel nga sagot yo ket agiti sagot yo ket dakkel nga isal salamat mi paspasalamat mi ta iso ti magamit tapno agtultuloy daytoy nga aramid ti Apo. Ganitang arabi ket Brother Nardino ket mapantayo man mangaganda itoy nainlangitan nga kansyon nga ipaay kada tayo ni Sister Marilyn Miranda manipod pa jay Recuerdo Congregation Nueva Ecija ket mapaulwanan iti idaton ko kengka. Pangdenggan tayo man, dawatan tayo ni operator tayo.
Ayan, nagyaman tayo dahil nga kansyon, ngayon pa kada tayo ni Sister Marlene Miranda. At kunana ka, awanan ti sabali nga mabalintay, daton kiniapo ko, dahil ti panag-aajay, ayat tayo, kanya na. Kaya agyaman tayo dahil ta, kaya ti subli tayo man, dahil ti floor manan, kaya ti kapsa tayo, Brother Nardino. Amen. Salamat, Kabsat ni Bernard. Ket itatang rabi kapsat, dati tayo may katlo pasatan, iti dahi nga programa, ket mapantay ka dagiti pakdaar ka kapsat, dagiti masangwanan nga trabaho ni Apo, ket tatang rabing, tayo baliksan, tatang rabing kapsat. Into no Marso 28 ka kapsat, madan iti first quarterly midnight meeting ka kapsat, nga mapasama iti lakaya nga main chapel ka kapsat, iti Mother Church tayo, alas 7 iti rabi amin nga kapsat tayo, nga makadatay, amin tayo kat imbitado kakabsat ng nangruna, iti Luzon kakabsat na. Kastamat into no Marso 29 at 30, at dati may isang rabii nga revival kakabsat, then first anniversary ti Iglesia ti Dios, iti Banawag, Kabakan, North Cotabato. Amen. Happy anniversary kakabsat kada kayo. Kastamat kakabsat into no Abril 6. Dahil may kawalong Thanksgiving service iti Church of God iti Hong Kong. Amen. Nagiti kabalan dati mapan. Kapalit siguro mapan kakamsatan dati pakdar tayo kakamsatan na. Kaya no Abril 19 ang gigana ti 20. Dati may isang rabi nga revival kapsat ken 13th anniversary iti Church of God iti Cagayan de Oro City. Happy anniversary kakapsat. Kasta unay iti kinimbag ni Apo Diyos kata kayo. Umabot kayo iti 13th year anniversary. Ken kastamat into no Abril 25 aging ganati 27 kakabsat adati duang rabii nga revival services. Ken 27 Thanksgiving service di Church of God di Angas Marinduque. Amen. Madadayo ni Apo kabsat. Ken kastamat tatang rabi kabsat di agtultuloy nga trabaho ni Apo dahil extension ti main chapel tayo di Paniki. Kaya di under construction kada di local congregation kakabsat na nga agpatakdermat iti chapel nga pagkikimungan kararagte kakabsat ni Apo kumati agtultuloy nga mangi tumulong tapno malipas dagiti nga trabaho anak kakabsat. Ken every Monday kakabsat into no Lunes kada 8 PM iti rabii adi pa nagkakadwa tayo online kakabsat na nga pa nagkararag tapno iti kasta kita iti maminsampay intay dawatan iti tulong ni Apo dagiti prayer request tayo ken nagitian spoken request tayo mabalin tayo nga idatag DJ kakabsat kini Apo dahil iti kasapulan tayo dumawdawat nga agtultuloy kini Apo kabsat. Ken kakabsat iti maude pananatiged dati may isang kakabsat tayo nga mangted iti special song nga kakabsat nga naggapu DJ Aurora Congregation. Itud kada tayo ni Sister Geraldine Tabago ikantaan nagit iday-dayaw ka, Jesus. Antay man, operator. Amen. Sikat ng baliw kanya, manipod nariribok daytoy biyak. Sikat ng pilikan niya, awanen kasken ka, renam nga ayat, renatay ka, kapukan niya. Iday-dayaw ka, Jesus, iti amin to'y pusok, awan tikas ken ka nga Dios. Awanen sa balik, si kalaeng tirumben, apagserbyan ken dayawen. Ngarut itata nagserbian, idatong kuken ka daytoy biyak. At tuyak tao sa rena,
puso panunot ken kararwak ken si kalaeng tinak daydayawen idaydayaw ka Jesus iti amin to'y puso awan tikas ken ka nga Dios awanen sa balis si kalaeng tirumbeng apagselbian ken dayawen ngarut ita ta nagserbian itatong kuken ka daytoy biyan at tuyak tao sa ren na ukwang daytoy puso panunot ken kararwak ken si kalaeng tinak daydayawen idaydayaw ka Jesus iti amin to'y puso awan tikas ken ka nga Dios awanen sa balit si kalaeng tirumbeng apagselbian ken dayawen idaydayaw ka Jesus iti amin to'y puso awan tikas ken ka nga Dios awanen sa balit si kalaeng tirumbeng apagselbian ken dayawen awanen sa balit si kalaeng tirumbeng apagselbian ken dayawen. Amen. Salamat kakabsat. Pintas daji kanta, minsayit kanta, ngendrok noy kan nakada tayo ni Sister Geraldine Tabago. Kaya sabi ko mata, challenge tayo ng kakabsat. Kaya tultul tayo kakabsat, ni kararag. At pintas ko mga patayo, connection tayo, tangarabi, no madi nga makalap ko, dito tayo na servisyo. Brother Bernard? Salamat, Brother Nardino. Kaya tayo tangaro, gagayam kan kakabsat, no pantay tayo maikupat nga pasat, tayo nga programa tayo. Kaya iso iti kangrunaan, nga makunatay ko, tayo iso ti panagdengag, panangikasaba, ti sasao ni Apo tayo. Kaya ta sapil ka ma, awisan da kayo, gagayam kan kakabsat nga, dunggan tayo nga nalalaing, maawatan tayo, dito mensahe ni Apo tayo itang rabi, kata ay ting panagikasaba ket ited kada tayo dayti sa tayo manipod pa jay Difun Quirino Province awan sa Bali no dikat Brother Rolando Gamino. Amen. Nimbag nga radio kabsat. Kumusta ti signal tayo kabsat mayat ka di? Yes, brother. Madaydayo na po dos. Ito dati man nga radio. And nagyaman na kiti bandaway man nga yung tayo man ti dos kanyak. Maramida man nga kabsat iti mangipadoyak-yak. Kaya mangisasabat at pinapatugpunin sa sauna. Naman pa'y naladingit iti ritnak, dapat pasamak ti may isang kabsat tayo. Dito'y congregation ng Tirikartisor, ti nakapasamakan, ti panakatake ni brother tayo nga Marcelino. Kaya sabay ti amin, naman pa'y iikas iti panikipagladingit ko iti kabsat tayo. Naman pa'y amu tayo, iti kabsat tayo ti imunan, na naginana, pagdanin jay pagdanin jay
sitong ti namaraswa kada tayo. Ket iti daytoy nga rabi gamanak kabsat iti agyamanak ti ako ti salunat nga isu nga impay na kanya ngumpay kanayon iti inaldaw nga panagtrabaho yung pagyamanak ti apo ta dayso nang kanayon tumutulong ken nang ipapaay ti salunat to. Ket tidak yung rabi dawatin tayo rug nga isu na pumati tumulong kanya tayo ken isu na pumati mangisagana iti puso tayo isu nga pakaikargaan man iti sasaunat ng rabi. Ket luktan tayo rug kabsat ti Biblia tayo manipud iti Ebanghelyo ni Mateo chapter 19 verse 29. Kastoy ti kunana. Ket titunggal maysa anang panaw kadagiti balbalay wenno kakabsat a lalaki wenno babae wenno ama wenno ina wenno asawa wenno anak wenno dagdaga gapu tinagan ko umawat to ti mayminsa nga gasot akastoy ken tawiden nanto ti biag nga agnanayon. Tempay maminsan panagtamoy kabsat hindi ti panagkararag tingkama mi nga nasantuan dili ti nga oras ti rading ti Apo Dios nga gamang kami ti kinaimbag mo itunggal may sa kada kami. Iti gamang kami ti inted mo manen nga gundaway mi tapno agmay sa kami mo ti nga rabi Apo Dios nagdungog kadagiti nasantuan nga sao. Ket dawating mi nga sika kadya Apo Dios tumulong ken mangipaay ti panag-awat itunggal may sa kada kami. Nang runama kadagiti tattao nga sampay nga imawat kada kayo iti daytoy nga rabi dawating mi nga dagiti saom kadi Apo Dios ket pagaramid kadi mo makita da kadi Apo Dios no kasano aja kinapatid ti panagsirbi kada kayo nga matulungan suda kilo katami ti kapanunutan da kin ti puso da Apo Dios tapno dagiti kadi manggagandang sasaom ket so daytoy ti rugina tapno ti kastakit may salaki. Wen kastama kada kami Apo Dios kanna mo dawating mi sa kadi mo tuloy nga tumulong tunggal may sa kada kami. Ken mangipaay ti nananay Apo Dios nga pamati tunggal may sa kada kami. Tulungan na kami tapno ti kastakit da ginawa mi kada kayo Apo Dios nga pamati mi ket adadapay nga gumileg pumigsa Apo Dios. Wen ti Santo nga Espiritu ti dawating mi nga isu Apo Dios nga mangidalan nang isuro kada kami ti nga radi digin mi nga wantin yaman kadi Apo Dios marami dami nawan ka nga tumulong kada kami. Ken kastama Apo Dios ti internet dawatin mi nga sika ti tumulong tapno ti kastakit nalawag kadi Apo Dios dagiti sasaom nga manggan iti entirong. Wen dagiti ti dinawat kong kararag mi tinagan sa Kristo nga Apo mi. Amen. Pamagatan tayo daytoy kabsat iti isusuro ken Kristo. Pudnalaw na ikabsat nga no may papaan iti isusuro tayo iti Apo ket adu dagiti bambanag nga mabalin nga makalaped iti maysa nga tao tapno ti kastakit sumuro tayo iti Apo. Mabalin nga iti kabibiyag iti daytoy nga lubong. Mabalin nga dagiti kasasaad ti tao. Mabalin nga dagiti trabaho tayo. Mabalin nga dagiti arapaak iti tao. Dagiti banag kabsat nga mabalin nga manglaped iti maysa nga tao tapno ti kastakit saan nga makasurot iti pagayatan iti Apo. Ngem laglagi pun tayo kabsat nga addan to daydi gundaway nga isu nga iumay ti Apo ket dagiti gayam banbanag nga ing patpateg iti tao nga nang runa dayjay gayam ti gapuna tapno ti kastakit agnanayon nga may sinadanto iti Apo. So gapuna nga iti daytoy nga rabi ket dinggintay ko mga nasayat nalaing dayjay kayat iti Apo
nga aramidin ti tunggal may sa katateng. Iti pa nagsirbi ti Apo absat ket nagsayaat nga bambanag. Ta adu da jay ko adu iti benepisyo nga mabalin nga awatin iti maysa nga tao ni suna ket sumurot iti Apo ni suna ket may salakan. So nga nagasat da iti nga rabi, nagasat da jay maysa nga tao nga makangeg kisa sao ti Apo iti nga rabi no iso ti pangrugyan na mamati. So nga maminsan kabsat iti biyag iti tao iti agdama ke talagang adu iti paka kung asawan na jay busy di ko natin malangunan busy una iti tao handa pa yun nga mapanunot dajay para di kararwada iti pampanunutin iti tao nga kung kanawin nga absat kita di agdama nga biyag dito rabaw ti daga handa nga mapanunot nagtapigay na di mapasungad nga biyag nga iso nga mas importante kuma nga isaganaan iti tao iti niapot yung si Kristo ke dandanin umulig jay di pagaryan na kuna nakadagiti adalan apang sunat ang matigas na mangisagana iti pagyanan sayang mo daling sagana nga pagyanan nga usat no awan iti mapanagyan nagkasat tayo ta yung saganaan na tayo ti Apo yun kitaan tayo ikasasad iti tao maminsan narigat iti agawis maminsan taado nga pambar iti kuadal ti pangarig iti pati nasanto nga kasuratan iti chapter 14 iti Lucas chapter 14 verse 17 hanggang ti 20 Adayo nasawa na ti absat. Kuna nadtoy 17 ket ti oras ti panangrabii imbaon na ti adipon na nagkuna kadagiti na awis. Umay kayo taadda na isagana aminen. Ket iso da amin nagrugida nagpambar nagigiddan. Ti muna kinunana kadak kingkwana gimmatangak ti may sa atalon. Ket masapul ko ti umaway ken kita inday dyan. Dawatik kingka ngay pakawan na. Ket kinuna ti maysa gimmatangak iti 5 a pagasawaan ti baka ket innak ida padasoy. Dawatik kingka ngay pakawan na. Ket kinuna ti sabali kakaskasar ko. Ket gapu itoy saan ko mabalin ti umay. Dagiti banbanag agabsat nga mabalin nga manglapod iti maysa nga tao iti isusuro ken kinapo ken Kristo. Dagiti banbanag agabsat nga mabalin nga pakatibkulan iti maysa nga tao. Adu nga pambar. Ngem kunana ti ko iti 13 nukas tangarod uri sa sino kada kayo at di na paglikodan nagiti so amin kukwa na saan ang makapagbalin nga dalat dahil ti kunan na po ting Kristo kaya nangasawon gabsat nga no addang ipatpatig tayo dagiti banbanag laeng nga dagiti lubong dagiti mapukaw gabsat ngem ti panagserbi tayo ti Apo sometime to nga mabalin wenno makapagbalin nga adalan iti Apo. Ore pwede iti kan di dapat iti natin nasanto nga kasuratan, ore pwede iti asawa tayo, iti anak tayo. No suda ti nang runang ipatpatig tayo ngem ti panagserbi tayo ti Apo. Hantay to nga may karikanyana. Dahil iti ko na Apo ti Kristo. Kaya nang asawan
Kabsat ngano may papanon iti panagsirbi tayo kumati Apo, ti susurot tayo ti Apo, awan ti sabaling makalapod kumakanya tayo. Saan nga ni asawa, saan nga ni anak, saan nga ni ti trabaho, saan nga dadya kinabaknang, dadya manglupod. Kumaji isusurot tayo ng kini Apo ti Hesus Kristo. Kuna na di ka, basahan tayo sa tanong nalawag. Iti chapter 10, iti Matthew. Chapter 10, verse 37. Ti agayat ti ama wenno ina anang nangrunang siya, saan amay kari kanya. Ti agayat ti anak, alalaki wenno babae anang nangrunang siya, saan amay kari kanya. Dajay ko na ni Apo ting Kristo. So nga, kasano ngayon? Nadi aramidin iti may isang nga tao. Kuna na ni Apo ting Kristo nga. No, nang nangruna nga ayaton tayo day asawa tayo. Wenno anak tayo. Hanting may kari ti Apo. Sang kadi nga nasawa tayo, ayatin tayo, nagitan anak tayo, talagang nadungdungon tayo suda. Ngam ti kayat nasawan ni Apo ting Kristo, saan kung mga suda, kabsat, dahil makalapod kanya tayo, iti panagsirbi, iti Apo. Dagitin to pa'y adalan, wenno dagiti apostol, nakita tayo no kasano ti kadideg da kabsat. So nga, dati may isa nga pwede, mabaling na istorya na ito yan. May papanti, dahil may isang pastor, nga iti topic da, may papan iti ayak. Kalpasan na, nagsaludsod da di pastor, kunana, nagsaludsod da iti mimro. Dinamag na kadakwada no sinno iti perslabda. Eki nagtatayag dagiti mimro. Bagadam dagiti nagnagan no sinno dagiti perslabda. At dati may isang babae nga kunana pastor. Kunana. Iti perslab ko kunana ni Kristo. Ni Kristo ka na ti perslab na. Dayjay ti pudno kapsat. Isu nga itatano kahit iti sumurot kin Apo ting si Kristo, ison iti pagbalinan tayo nga perslab tayo. Isu ti unaen tayo iti biag tayo. Nasawa tayo, unak pagbalinan tayo number 2. Pati number 1 tayo, kaya ayaten ni Apo ting si Kristo. Nagitanak tayo, saan nga suda ti makalapod kumakanya tayo, sumurot tayo ti Apo. Panawang ti amin. Nung makalapod ti papantay di pagarian ti langit, panawan tayo. Paglikudan tayo. Iti sung amin nga pampanag, magkumpunan ti laang Kristo ti biag tayo. Hindi sino ti maka amamukin ni Lot, ti asawa ni Lot. Labit nga amamu tayo, di asawa ni Lot. Kaya dahil imbaga iti anghel kadakwada, iti puoran ni iti Diyos dahil nga lugar, imbaga nakin ni Lot nga dardaras da nga pumanaw iti dahil nga lugar, ta puoran na. Kit kinanada nga handa nga tumaltalyaw iti yadayo da iti nga lugar. Ngem dayjay asawa ni Lot timmalyaw kabsat. Kit naigid dato isuna nga nagbaling nga tidek nga sin. Kuna nga min digit anghel handa nga tumalyaw da kit igid dato nga matay da.
siguro adda dagiti banag nga napateg iti asawa ni Lot nga masayangan unay isu nga tinalyaw na. Kaya nang asawa nga absat nga haan nga nakasurot dadi asawa ni. Isu nga datayo no kayat tayo sumurot kini Apo tayong si Kristo anjay ko na napiti Apo ngano kahit tayo kanu nga sumurot kanya na paglikodan tayo ti bagi tayo kalaan tayo ti krus tayo ket surutin tayo isuna. Kaya nang asawen nga dagiti bambanag nga makatadal ang iti pamati tayo ti Apo dagiti kabsat paglikodan tayo. Wenno dagiti iti pagpanawan tayo. Itaon tayo dagiti apostol. Iti pinayaban ti Apo suda. Tagdagos nga simurot da. Handang man lang nagsaludsod iti Apo no anyan to da di benepisyo nga awaten da. Wenno adda nga tati magungguna da. Handang sinaludsod da no diket pinanawan da dagiti trabaho da. Tadaya giti adalan di iti Matthew chapter 4 19 ganati 22. Ket kunana kadakwada umay kayo sumurot kanya ket pagbalin kayto adumataklis kadagiti tao. Ket dagos a pinanawan da dagiti iket ket simurot da kingkuana. Ket iti nagtuloy nakita na ni Tidwa kay nga kabsat ni Santiago nga anak ni Zebedeo ken ni Juan kabsat. Pinanawan da dagiti iket da kuna ket dayay iti trabaho iti dagiti kadi da Simon. Dayay agtalkalak mabalin siguro nga dayay mo iti pagbirukan dayay nga panawon nga absat ay panagkalap da tap mo tigas da ket adda dayay mailako da tap mo tigas da ket adda dagiti igatang da kadagiti kasapulan da. Ngem iti nayaban ti Apo suda pinanawan da inged dato dagiti iket da itrabaho da pinanawan da. Handa nga nagsaludsod anya nga iti maalamin to Apo no sumurot kami kat tingka. Awan man lang dayay nga sinuludsod da absa. No diket simurot dalatta pinapo tayo nga Hesus Kristo. Tama ni Pablo ni Saulo. Amo iti kabibiyag ni Saulo absat ket isu ti maysa nga mangparparigat kadagiti iglesia. Pinarparigat na dagiti namati. Isu na ti nagpatpatay kadagiti agsirsirdi iti Apo. Ngem dimting dayay gundaway nga iti namamunan iti Apo. Nakita na no kasano dayay kinapateg dayay panagsirdi iti Apo. Ket dagiti bambanag nga gungguna kingkuana iti pinanawan na. Iti Pilipos chapter 3 iti 7 ken 8. Ngem dagiti bambanag gungguna kanya iti bilang ko ida apan nakadadael gapo ken Kristo. Nang nangruna pay isu amin dagiti banag bilang ko ida apan nakadadael gapo iti napatig-unay apan nakaammo ken Kristo Jesus. Nga po agapo kingkuana pinukaw ko amin ket bilang ko ida rugi tapno magungudak ni Kristo. Kita nyo dayay inaramid ni Pablo. Pinukaw na amin nga unggunakan kingkuana idi. Tapno magunudan na laeng ni Apo tayong Hesus Kristo. Ngamin ni kabsat. No
dagitay iti lapod tayo nga makasurot pinakuting si Kristo. Pagtalaman tayo. Panawan tayo dagitay. Kamu di kastakit magunudan tayo. Kaya po. Kastamot ni ba? Kastamot ni Moises. Sang kadingan ni Moises ket tinarakot iti anak babae di Paraon. Ni Moises ket nagbiag nga kas may nga prinsipe. Nga mabaling nunya di kayat na mabaling nga maaramig kaputa isuna ket anak wenno tinarakan da di anak a babae di Paraon. Ngem iti namam muna ti Apo absat handa nga impateg dayday kina prinsipina. Siguro no haan nga simurot ito na iti Apo ket talagang napindas ibiyag na. Ngem anang ang sukat dayjay pa nagsilbi na iti Apo. Kuna na di ko 11 iti Hebreo chapter 11 iti 24 ken hingganat 27. Gapu ti pammatim ni Moises idi nakainganen nagmadi ana panaganan ti anak daydi anak a babae ni Paraon. At pinili na nga impang pangruna ti makipagsagaba iti rigap kadagiti tattao ti Dios. Ngem ti makiranon kadagiti aglabas a ragsak ti basol. A pinagarup na adadakkel a kinabaknang ti pannakaumsik ng Kristo ngem dagiti kinabaknang iti Ehipto. Takit kita na idi ti gunguna. Dayjay ti naramid ni Moises. Handa nga ingsukat na. Dayjay kinabaknang ti Ehipto. Takit kita na. Dayjay pamati na. Kadakkel nga kinabaknang. Dayjay magunudan na pinaputi nga Hesus Kristo. Isu nga simurot isu na. Ato dagiti ato dagiti bantana wenno benepisyo nga awaten iti maysa nga tao no sumuroten ti pagayatan iti Apo. Namati tayo minawat tayo ti biag tayo na puti nga Hesus Kristo mabalbaliwan ti kasasaan ti panagbiag tayo. Hanang dagiti ugalyem tayo iti mabaling nga baliwan iti Apo balbaliwan na pangabsat iti kabibiyag tayo. At di ko di kabsat tayo nga ko ang kung malipatan da di kaskasabana dito ni brother nga Rudy nga dakano nagsaludsod kanya na noon niya tinaragragsak iti saan pa iso nga namati ken itatata namati suna. Kuna ni brother nga Rudy ke no kanon ragragsak da jay biag na ide nganen lubungan nabayagan nga nagsubli iti na lubungan. Kahit nang sawon nga absat naragragsak nga amang dayjay silbi ken sumurot iti Apo. Amen. Naragsak nga talaga ti sumurot iti Apo. Dayjay suna nga mangliliwakan niya tayo. No dumting da iti ladingit, dayjay suna nga mangliliwakan niya tayo.
natay ito nga baybayan nga pulos. Dagiti banag nga benepisyo nga agda ka dagiti tattao nga sumursot iti pagayatan iti Apo. Wala na di ka iti Matthew 11:28 umay kayo kanyak dagiti da kayo amin nga agrigrigat ken madagdag sinan tapag inaen kayo to. Dayjay iti kahit ti Apo. Ay ayaban na tayo ti Apo. Umay kayo kunana tapag inanaen kayo. Sino ti nga mayat nga ginana? Siguro kahit ti amin ti ginana. Nagbasbasol ka, dahil basol, limang patpadagsin ka niya. Tawan sa baling makapalag ang itidaytan hanggang dahil panang surot mo ti pagatan ti Apo. Sumurot ka ni Kristo, palaganan na, dahil awit mo. Ken orepenu ka, orepenu aminin nga barkadam, aminin nga gagayim mo, pagpanawan na ka ni Kristo, ti Apo, saan na kanto nga panawan, saan na kanto nga baybayan. Wala na di chapter 14, iti chapter 14 dyan, iti verse 18. Di kayo to baybayan ngun ulila, pumayak to kada kayo. Najay ko na ti Apo. Sumurot tayo ti Apo, di na tayo ito mabaybayan. Dali iti dadong mga naawanan iti may saa. Takadwan na. Wagsak nga ti kabibag nila iti probinsya. Kit dagay iti pambar iti may isang tao. Dahil iti unaan da nga sapulan, panbirugan. Himko na tayo kadakwada nga absat. Nun unaan tayo, iti panagsilbi tayo ti Apo. Amuna nun nga dagay kasapulan tayo. Ano tayo itong nga baybayan? Ipaayon na kanya tayo dagay. Surutin tayo suna. Kastamot dagay kan, sumursurot tayo ni ti Apo. Ikan na tayo, ipaayon na kanya tayo dagay. Tal na. Matal na tayo. Uda ni Kristo tibag tayo. Wala na ti 27. Titalnak, ibatik kada kayo. Titalnak, itdik kada kayo. Sana kas ti panangitid, ti lubong, ti panangitid ko kada kayo. Saan kumangag pulkok ti pusoyo, kendi agbuteng ko na ti Apo. So nga, nagyaman tayo ti Apo. Daisuna nga, kan-kanayon nga tumultulong kanya tayo. So nga, iti teman ti pati biyag tayo ti Apo. Birugan tayo ti Apo. Kung natin nasantong nga kasuratan nga ikatatasid pa isuna, masarakan tayo pa. Masarakan tayo pa ti Apo. So nga, nag-asap ti ko, nagiti namati. Ket dumting kung ti patay. At dadajay espirito nga isuga mong pagungar to kung kuana. So hindi ko ni apostol nga ni Pablo. Hindi ko na nga tanukan niya. Tanukan niya, ti panagbiam iso ni Kristo kuna na. Ipapatay iso ti kungguna. Dagiti benepisyo. So nga,
Giamon tayo ti Apo dagiti karina kanya tayo. Ado dagiti karina ti Apo nga kayat na nga ipay kanya tayo. Hanto nga pulos nga baliw dagiti inkarina kanya tayo. So nga madedaya ti Apo ta orete no managbasol ti tao. Ket agingga kadagiti nga panawon, agingga iti daytoy nga tiempo, ket adda pay laeng dagiti sasaonang manggigan tayo. Hampay lang agsarsardeng dagiti baon iti Apo ket matigas dagit mangi kaskasaba kadagiti sasaona. So nga habang adda gundaway tayo absat, habang adda pay lagundaway tayo, sursuruan tayo ti sumurot iti Apo. Hanga narigat dagiti sursuro nga kayat na nga surutin tayo absat. Kung masurutan tayo, iti sursuro ti Apo dayjay ito ti mangkunda kanya tayo dijay. Biyag nagnanayon. So nga yung nasurutan tayo sunan, nunda ni Kristo na ti biyag tayo. Murepin no dumteng ni patay kanya tayo. Kawanan na di panagbuting tayo. Tamo tayo absat nga dumteng tumot daday panagungar tayo. Nati ko na di Roma. Absat iti Roma. Dagiti guna iti sumurot kinapot ti Hesus Kristo. Iti Roma chapter 8 verse 11. Ngem no ti espiritu daydi na magungar ken Hesus kadagiti natay. Agnaed kada kayo. Daydi na magungar ken Kristo kadagiti natay. Biyagen nan tumot dagiti bagbagyo a matay. Babaen ti espiritu na nga agnaed kada kayo. Dayjay ti kuna ti Santo nga surat. No adda ti espiritu daydi na magungar ken Hesus kadagiti natay kunana. Adda ka agnaed kanya tayo. Dayjay nga espiritu no matay dati pisikal nga kasasad tayo, matay tayo. Dayjay adda kanya ting espiritu sunto ti mangpagungar kanya tayo. So nga nagasat ti maysa nga taon sabay nga laan ti sabay nga matay suna na iyang klan na ti biyag na iti Apo. Kadda da espiritu iti uneg na nga isunto iti mong pagungar mo lang pan. Sali kapsat tayo. Adda kinwana ng Espiritu Santo. Ket dayjay tumalang dayjay pagungar kinwana. So nga madedaya ti Apo diti nga rati awang kumanda di pampartayo. Tapno ti kasdaket sumurot tayo ti Apo. Wala digiti dapat di ko nanti nasandang nga kasuratan. Kuna di may isang tao, Apo una na sumurot taktuking ka, yung bay anak ten napaipon di minatay ko. Una na. Dapat lang daday banag na makalapid kanya na matigas dapat sumurutin ti Apo. Kaya nakasawan nga iti isusurot iti Apo kaabsat. Kaya tayo ti sumurot ti Apo samtay nga ibaybayan. Samtay nga itungtung kwa. Tatan nangngeg mo ti sao ti Apo. Daydayon day chimpo nga sumurot kang iti Apo. Nagrigat dayjay matay nga saan mo nga yangkla iti biyag mo ti Apo. So nga iti nga rabii dawaten tayo ti Apo nga sunak kadito tumulong kanya tayo tapno ti kasdagit. Kuno tumulong kanya tapno ti kasdagit kabaalam ko mga surutin sunga. Tapno ti kasdagit
Kabalan ko mga paglikodan dagiti so amin nga bambanag nga mabalin nga lapud mo tanu ti kasdapit sumuruping kuana. So nga ti daytoy nga rabi nagyaman tayo iti isang kabasit nga gundaway tayo absat. Ingpa iti Diyos daytoy tapno ti kasdapit makang tayo manin iti sasauna. So nga ti dakin ni Kristo dakin kuana ti Espiritu Santo. Ngay sumtum lang dadi mo dayjay ti mong pagungar king kuana ti mudumteng dayjay chimpo. So nga ti daytoy nga rabi nagdayawag ti Apo absat iti gundaway nga sungang pay naman ng kanya. Dawatin tayo nga iti Diyos kuma kinamngruna nga mangipakaawat kadagiti masasauna. Dati adipon na nga nusor na kita nga rabi nakapoy awan ti panakamuna nawan iti Diyos kung pana. So nga dadayawag ti Apo ti dati nga radio absat inak manen isubli ti gundaway kadagiti kapsat tayo ni brother nga Nardino kun brother Bernardo. Dadayawag ti Apo. Amen. Nagyaman tayo dito nga mensahe nga ito ni Brother Rolando Gamino. Kata puno launay nga no ni Apo kat sorsurutan tayo, awanan ti pakadanagan tayo ay tingabiyag tayo nga agdama. Kata nagyaman kami manen ayaten nga kapsat nga rabi ta adda tayo manen iti panagpakada ating arabi nalapas man ti programa tayo katagyaman kami ta nakaduada kayo itang arabi kata kung kuma ayo awawisan da kayo nga to sumaruno nga Webes manan daytoy kastoy nga oras to nagtimay nga oras alas 8 ti rabi ket makaduada kayo manan. Brother Nardino. Amen. Madaydayon niya po sa kapsat iti nagpintas unay nga sa asauna nga hintay ng tatang arabi. Nga pud nuray kabsat masapul nga pagtalawan tayo ti amin. Kapita kasi makasurot tayo iti pagayatan iti Apo. Ket pasalamatan tayo dagiti online viewers tayo tangabi kabsat. Salamat ka kabsat ti awan sardeng tayo nga panagsuporta iti diti katrabaho ni Apo. Kadagiti agbibuya, kadagiti unbelievers ken kadagiti Kristiyano nga agayat kadagiti katrabaho ni Apo agtuloy tayo kabsat nga agbuya kay nagadagal ti sasaw ni Apo. Basta pa hindi pasalamatan ka kabsat dagiti kabsat tayo di technical, kadagiti operator tayo, kadagiti anchor sa kinyate kadagiti mangmangta iti minsay sa kini Brother Romino Gamino tatang arabi. Salamat kabsat iti inted mo nga oras ket iti kasi mausar na kani Apo as nadalos nga alikaman iti tatang arabi. Ket sakbay nga kararagte ka kabsat itud tayo manan kinaganti deti nga broadcast iti pagkikiramay panangritna kada di pamilya ni Brother Marcelino Gamino kapsat Mingo tatangabi amu tayo nga nasakit mat ti mapanawan kakapsat ngam tayo ni baganda ni Brother Rolando ni Apo ka nang isagana tinya tayo ket nakita ni Apo nga nasisya tatangabi ni Brother Marcelino ket agyanan iti saklang iti Apo iso tatangabi kapsat nawan ti bagatay kakapsat mapantay ti maut karaktayo dawan ti kini Brother Bernard ti closing prayer iso teglit tatangabi Brother Bernard. Iti amin katagyaman kami manen iti paay mo kada kami iti uneg ti maysa nga oras daytoy nga programa kata balaygi ti impaay mo kada kami nagyamon kami iti Santong Espiritu ta isulti nangantabay kada kami iti uneg iti maysa oras katagyaman kami dagiti nga sasao nga nanggan mi itarabi sapay la kumaket mangted ti karit ken pigsa kadagiti kakabsat mi gagayem mi nga nagdengeg itang arabi ket ken daytoy napigsang internet connection ket agyaman kami ta sikat ti mangpapaay kadagiti online viewers mi ito nga Facebook live ket dakkel ti pasalamat mi ket sapay la kuma ket agtultuloy daytoy nga aramid so sublime manen iti
pamadayaw kana pasalamat iti nagan ni Apo mga Hesukristo at iti kararag kan dawat. Amen. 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 Nabagarabi tayo kabsat. Good night. Good night po. Bye-bye. Good night, Sister Shanine. Bye-bye. Bye, Bernard. Good night, brother. Amen. That opens from heaven. We feel the sun.